enda leite kujutada. Puhkas keegi on mulle helistanud. Ma ei saagi seda enda leite kujutada. Kas keegi on mulle helistanud? Nad ei ütle, mille nad helistavad. Nad lihtsalt helistavad. Sulle, mulle, kõigile, kes on piisavalt rumalad, et vastu võtta. Aga kas üks peab küsib, kes helistab just mulle, kes küsibki lihtsalt mingi, kes... Ei. See. No ei ole veel helistanud, aga äkki ta jõuab. See kujuta ette, kui väsin, kui ma olen sellise kurmusega või peast lausa lolliks minna. No vaat, sellepärast olekski targem kodus püsida. Mis sul viga on? Kussid. Mis kussid? Kõhusid. Mis sa sellega tahad öelda? Sa saad kõhusid, kui sa käsi ei pese. Mina saan ussid. Sina jah. Sina
seda sisse ja palud talle olla. Palud? Säid on. Loomulikult ma teed seda. Sa ei koe kuskile nurka peitu ja ei tee enam. Ma kõige nii oleks kodus. Ma polegi. Poo, ma ei hakka sinuga vaidlema. Rita. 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 Ma tulin Rita juurde. Anna kodus. Ma ütlesin, et... Tulite Rita juurde? Ma kuulsin küll. Ei maksa kohe karjuda. Ma olen siis kodus, või ole? Ei maksa ärrituda. Ma pole ärritud. Te isegi tunne mind, aga juhatus ka tehe. Ma olen siis kodus, või ole? Alati ei maksa karjuda. Ongi kõik. Olete siis kodus või ei ole? Kes? Rita. Et kas Rita on kodus? Jah. Ei ole. Aga ta ütles, et ma ootaksin seda. Ma näen, et teid ma ei usu nüüd. Mis te arvate, et Rita on kodus ja mina oletan teile, jah? Ei. Teile ikka ei usu mind, jah? Tahate ringi vaadata? Palun, palun, vaadake ringi, kui te tõesti arvate, et ma teile valetan. Ma usun nüüd, aga lihtsalt Rita... Ma pole tundnud, et te ikka ei usu! Vaadame, ma ütlen te jälle. Näete, siin on Rita vabamiskoppa, siin ei ole. Kui te pärast ütlete jälle, et ma valetan teile, näed, vaadame, vaadame, vaadame. Nii, siin on mööd. Ei ole, ei ole. Näete, näete, kas nüüd lõpuks usute mind? Või arvad ikka, et ma veidan kuskil Rita plaaste fuuli ja käed kindi seotud? Ma usun neid. Siia laualla, et need pole veel vaadanud. Olete vaadate, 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 näete, ei ole. Ma ei saa üldse aru. Kuidas te võite arvata, et ma seda siia laualla veidan? Ma pole ei arvanud. Ma tõesti ei saa. Ma hakkab aru meil. Oleks parem küll, näete. Kõik ongi siin juba poliseks trammitud ja... Kui Rita tuleb sõlge, kui käisin ja et need on talud. Mis need on? Lilled. Ja need lilled? Mina tõin. Ja panen nad lauale? Pange. Kuulge, mis see teie nimi on? Mis ma ütlen teile poolt need lilled on? Henri, Henri on minu nimi. Varsti tulema, Henri. Ja mis siis kohe öelnud? Noh, ma mõtlen.
Mis mõttes? Ta mitte midagi ära. Aga mis mõttes? Noh, saate aru küll. Narkootikumid. Nusutate või? Või süstite või? Ah, ei, ma ei süsti. Nii et siis ikkagi nusutaja. Ma ei nusuta ja ma ei süsti ka. Saan aru, saan aru. Ainult vähesed suudavad maha jätta. Ma pole maha jätta! Lagu. Ei maksa kohe karjuda. Istuge palun, istuge palun. Ei ole võetud selge. Lähen viin need. Mis te ütlesitegi? Lilled, jah. Lähen viin need. Siis ära viin need siis, jah. Kas midagi valesti? Siis ma lähen siis saada, mida hästi tõenud.
mõttes? Otseses mõttes. Ta näeb sul kangest inimese moodi välja. No näed, ta näeb kangest inimese moodi välja, aga tegelikult on ta koer. Ma saa aru, mis seal on imelik koer. Te mida, kes on kusid tahima? Poogne limo sinna. Need või tema? Need on need. Ise ütlesite, et lauale. Sa peaksid seda kats, Marita. Need on lilled, tema tõi. Poog, siis ei olnud ilus. See ei olnud isegi mitte naine. Ma ei ole võtlesin ka, et Henry. Väljas on nii vola. Sa oled juba nii suur. 20 aastaga kasvavad lapsed päris valmis.
palju jah. Sa oled... Sa oled kohe... Sa oled muhtunud. Tõesti. Jah. Sa oled kõvasti muhtunud. Sa oled suuremaks kasvanud ja sa oled päris suur tüdruk juba. Sa oled ka. Jah. Milliseks siis? Tarkiseks ja ilaseks. Pita. Jah, isa. Näed, see on sulle. See. See on selline lukk. Et kui sa paned ta pikali, siis ta teeb ääta vähemalt poestegi kui massin. Aga kui sa pikali paned, siis lähevad ta sipad kinni ja sa, kui sa väike oli, siis ikka tahtsid sellist nukku, et kui pikali panna, siis lähevad silmad kinni. Ja siis... ja siis ükskord, kui sa väike oli, siis lõikasid kõigi oma lukkudel juuksed ära, sellepärast, et pikad juuksed polnud täna moes ja... Lõpad ära, kas sul ei tundu, et ma olen nukkude jaoks pisut suur? Jah. Vist küll. Miks sa tulid? Ma kartsin, et sa... Seda küsid. Ja siis sul peaks ju hea vastus või mis? No, peaks jah, aga mul ei ole vastust, mul ei ole hea tegema. Aga siis valeta mida! Kurad, valeta mõni vastus! Ritto! Ritto! Tal on õigus. Istuge palun! Istuge! Tal on õigus. Kuidas sul koolis läheb? Neelja viia. Ja jah. Kuule, ma ei käi koolis. Ma töötan. Muidugi ma tean seda, et sa ei käi koolis. No, muidugi jah. Aga kui sa töötad, see on ju hea. Siis on kõik hästi. Hästi? Pole see midagi, kurad, kõik hästi. Halvastan! Ma saan aru küll, et
ma ei tea isegi, kas ma hoolin või... Mõnikord mulle tundub, et see on... Ma tahaks oma süüs tahti saada või... Nagu oleks see mingi kohustus või... Armastus ongi kohustus! Jah? Te räägite nagu... Nagu mis? Nagu... Tuleksite ise... Kui pikka ema või... Ise ema või... Olete? Jah. Mõnikord hakkab endast jale. Jale hakkab endast, et lõpp tuleb peale. Jah. Ja siis ma mõnikord võtangi. Mõnikord. Üksinda. Mina olen ka tutkunud. Jah. Teate, kui ma olen teile väga tänulik, et te nüüd kutsusite. Mis te nüüd? Ei, tõsiselt. Ma ei tea küll, mis mulje teil minust jäänud on, aga tegelikult tahtsin ma teda juba ammu näha. Aga kuidagi ei julgenud tulla, kuidagi ei julgenud öelda. Ma saan vist aru. Jah. Saate aru? Saan küll. Siis on hästi. Ma kartsin, et ei saa. Saan ikka. Ma ise ka mõnikord mõtlen, et peaks ütlema midagi, aga ei julge. Jah. Et kui ütled, siis oleks nagu enam võimalust taganeda või nii. Just. Senikaua, kui nii mõtled, on võimalik taganeda, on võimalik põgeneda, aga kui on öeldud, siis on... Siis on kõik. Ja siis on kõik. Mis seal ikka? Ma räägin siis temaga. Ole tarvis. Tegelikult on ta juba suur tüdruk ja mõnikord on vist tõesti parem, kui soovid jäävad soovideks. Aga ma tõesti tänan teid, olen siiralt tänud kõiki head teid. Yeah.
rääkisid sa minu... Ma võiksin... Jah, oleksid. See ei ole võimalik. Ma tean, aga mulle tundub... Ema. Sul on palav.
Ma olin ta isa. Isa jääb alati isaks. Ma jätsin ta üksi. Ja nüüd ei taha täna mind näha ja ainus, mis ma teha saan, on temast eemal olnud. Taha, või taha. Keegi kuvab ei tea praegu, mida tema taha või mida mitte. Tema ise veel kõige vähem. Saate te aru. Ta on enda sisse ära eksinud. Ja mina olen siis küll see kõige pole teinud, jah? Saad jumal kohati mulle tundub, et te olete ise palju suuremas hädas kui Rita ongi. Saate aru. Ma tegin kunagi oma valiku. Tõmbasin saba jalge vahele ja... Kunagi saba! Teate, jääge vaid! Ma ütlesin, te olete nüüd sügame pahaks! Saba! Saba! Vaid! Thank you.
teie asi on? Nii palju on, et ma ei taha mitte mingisugust jaa. Kas te armastate kümmet? Kus te seda tema mind armastate? Sadva, mis küsimus? Teid armastab selline naine. Ma ei tea, mille selline naine. Teate, ma... Tegelikult tahtsin teile öelda, et ma kolin ära siit. Kolin ära, et saate aru. Ma kolin ära. Kas te siis saate aru siin? Ma kolin ära. Jah, püüdke ma. Ei armastage ridat, jumala pärast, armastage teda. Armastage. Ma ei arva, ma tean ja nüüd minge. Ja ma annan teile teada, mida on õige aeg. Rita, ma kolin ära. Kas ära? Kuhu ära? Sul oli õigus, ma armastan sind. Ja selle pärast kolin ära. Ma olen kogu aeg mõelnud, et kui sa kedagi armastad, kedagi tõeliselt armastad, siis ainus viis talle mitte haiget teha on eemale hoida. Et kui armastad, siis hoia eemale saad aru. Mis kasvab sellisest armastuses? Ainult nii palju, et ei saa haiget teha. Ja see on sinu alust armastus. Ma ei tea. Armastus, hoogimine. Ka juhul ei ole see egoistlik. Keegi on üks ja õnnetu, siis sina vaatad, kui see mõrgad. Selle asemel, et minna nii palju paigu. See on sinu kõrgust armastus. No, mitte et just nüüd mõrga tagant. Miks on? Mida? Et sa armastad? Ma ei tahtnud sulle haiget teha. Ma ei tahtnud, et sa hakkaksid mind armastama, et sa hakkaksid arvama, nagu ma oleksin su ema. Aga sa ju oled. Ma ütlesin, ma kolin ära. Miks? Sest ma ei ole mitte mingisugune koer. Saad aru, ma ise õmblesin omale selle. Mütsi! Sa oled ei arvanud, et ma pidasin sind koeraks. Ma olin koer, aga enam ei ole. Saad aru, koerad ei ela. Kaua ma mõtlen. Kui sa just tead? Jah, tean. Ja millal sa? Homme. Et siis homme? Ja homme.
Mille? See on minu ema nimi. Mina olen Rita. Ema helistas ja palus, et ma siia tuleks. Mille? Yeah.
see on kohe päris selgist näha, et mille ta on. Isa, ma tahtsin sulle küsida, et kas sa tahaksid minuga välja tulla? Sööma ma mõtlen. Ei, kõik on korras. Isa, ma lihtsalt tahtsin küsida, et sa oled vaadanud tähti öises taevas ja imetanud nende ära. Palju meist on langevad tähte ja jälgides midagi soovinud. Kas need soovid ka täituvad? Kas vahest ei ole ehk meie soovid liiga suure? Kas inimene saab ka täheks taevas isa? Isa usub, et need tähed, millest koosnevad sõnad, võivad sind